Быд муниципалитетын колӧны ас экостанцияяс. Та йылысь сёрнитісны Сыктывкарын научно-практическӧй конференция дырйи, мый сиӧма экология велӧдчӧмкӧд. Сӧвет кадӧ экостанцияяс шусисны юннатъяслӧн ӧтмунӧмӧн. Мыйла сійӧ воис бӧр, тӧдӧ Павел Королёв. Будущие животноводы, агрономы, селекционеры, может быть, вырастут и из этих ребят. Вӧр-ва радейтан кружокъяс сӧвет кадӧ ёна нималісны. Юннатъяс ветлісны пармаӧ, вӧдитісны градъяс, дӧзьӧритісны пемӧсъясӧс. Сӧветскӧй Союзлӧн киссьӧм, дерт, ёна мӧрччис ӧтмунӧмлы, но юннатъяс эз вошны пионер да октябрятаяс моз. Конференция дырйи экспертъяс висьталӧны, Комилӧн артмис видзны став та озырлун да чӧжӧм опытсӧ. А кар-районын зэв уна велӧдысь, кодъяс ышӧдӧны томуловӧс видзны вӧр-ва. На самом деле республика в более выигрышном... Мукӧд регионъяс серти Комиын серпасыс та серти абу ёна омӧль. Быд муниципалитетын эмӧсь педагогъяс, кодъяс велӧдӧны челядьӧс пыдди пуктыны чужан му. Уджалӧ экологияысь тӧдӧмъяс сетан республикаса шӧрин. И миян могыс — лӧсьӧдны экостанцияяс дзик быд муниципалитетын, кӧть нин ичӧтикӧс. Колӧ бӧр ловзьӧдны юннатъяслысь ӧтмунӧм. Татшӧм мог сувтӧдіс Россияса президент. Збыль вылас кӧ, ӧткымын кар-районын радейтны вӧр-ва ышӧдӧны школаса скамьясянь. Таын отсалӧны школаса лесничествояс. Ныв-зон босьтӧны выль тӧдӧмъяс, котыртӧны туясян удж. Таысь ӧтдор уна на пиысь сэсся йитӧны ассьыныс олӧмсӧ буретш тайӧ нырвизьыскӧд. Ӧні миян группаын сизимӧд да кӧкъямысӧд класса челядь, а сідзсӧ челядьыс вӧзйысьӧны миян группа котырӧ, ветлӧдлам ми, велӧдам ми разнӧй приборъяс, велӧдам, кыдзи наяскӧд уджавны, велӧдам, кутшӧм профессия позьӧ, кӧні позьӧ получитны сійӧ профессиясӧ, участвуйтам разнӧй конкурсъясын. Тайӧ кыдзкӧ и челядьсӧ торйӧдӧ телефонъясысь, найӧ локтӧны ме дінӧ, и налы тайӧ уджыс тоже интереснӧй. Велӧдчыны дӧзьӧритны быдмӧгъяс позьӧ и школаса град вылын. Нетшкыны ёг, киськавны дзоридзьяс, быдтыны урожай. Град выв пуктас сэсся веськалас школаса столовӧйӧ, а сідзкӧ, челядь кутасны сёйны чӧскыд да донтӧмджык нур. Ежегодно летом. Быд гожӧм миян челядь уджалӧны практика дырйи, зільӧны школаса градъяс вылын, вӧдитчӧны зыр, куран да коканӧн. Тайӧ зэв тӧдчана. Ӧд унаӧн оз тӧдӧй, кодар боксяньыс босьтны найӧс киас. Весиг сиктын йӧзыс оз ёна вӧдитны градсӧ. Та вӧсна челядьлӧн эм позянлун лоны матынджык видз-му овмӧс дорӧ. Сэк кості январын нин Луздор районын восьтісны Комиын медводдза муниципальнӧй экостанция. Ӧні татшӧм шӧринъяс виччысьӧны республикаса и мукӧд кар-районъясын. Павел Королёв, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.